Ntate wa ka lebitso ka ke tla duhla BAP TV be ke bua le ntate mang o bua le ntate Molahle Samuel le sella mona magage ntate Molahle ke a hlokomela ntate o kwano mo lekgotla la BAP le ne tlwala ya maitho tsene di tshela le wena o ne motho ana tshela ho jwalo ntate o tswa ka lekgotleng le feng ntate ABC mabaka a ntse go ntate o tlwe ka gare ABC o sala professor Nkosamahao ke na ka lekgotla la BAP ke a feng ba hloka botshepehi ho latela dipuo tsa bona tse ba di buileng ya ntate mohlomong ka bokhutsana ka ke kae mo bonang ba sa ka ba tshepahala ntate Thomo o la bua ka dintho tse mmalwa empa ha ke tlo di bua kaofela wa tsona hona jwale gore o la bua ka hore batho ha bana le 50 years ba tla gola a bua ka hore batho ba tshwanang le nna ba dikhwala ba tla a tsamaya bua mashano a le moholo wa batho ba matekwane ntho tse jwalo kaofela go ka kutlwang teng ne hobaneng ha ona le ntho e le nngwe a entse ntho tse a di buileng kaofela wa tsa tsona tse ke ka di taeta hona jwale ba tsa di utlwise bohloko haholo o sebetsang ntate ke a di isa hona jwale mathata le kopano le badisana ke a feng ha ke re ntate ke lebaka la tlala eo ya ho bona gore la ka tsa tjhelete jwale motho ha o sa fumane tjhelete o tla bo tsamaya ho bata matonwana tla ba benya ho ba ho be mono naheng le meya ena jwale ka ho mpona ke apere ka thata tjena e hlile ke nyolwa naheng hona jwale ha o mpona ke le tjena BAP ha e bua ntate re bua ka puso ya molao ebe mathata le kopano le lona haholo bosupi ba diphoofolo bo jwang ka kaone ka ho lona ka mona ntate ke dithunya fela ke dipolano tse eno tse jwalo ha o boshodu ba diphoofolo bona e hlile ha bo ntho go go bola e go ka mantse mang professor kapa BAP e nepile ha ere yona e batla puso ya molao ntate e bile le batho ba re ba toronkong nna utlwa ke la ka tsa ho ba diella toga ho ya pele ha ke batla ka ba batswa mo ba tlo mpola le nna ha ke re ba bola batho bao jwale utlwa ke sa ba batla e hlile ke batla ba hle ba nyamele ka fase ka motho toronko ene ba haetswe bona ena bona le ka rata dikgetho ho jwalo ntate ke motho a kgetha ke a kgetha ntate re di bula ha lo buisana le ya tsatsing la ka sheko ha re tshepe ka nnete ya modimo kgetlong le la o fumana tharollo ya mathata hao ke le buile ntate wa ka ga le buile ntate wa ka